tajahama marsikat sori. Martua mahalak akan daulat marpangalaho aka namar marpangai pangalahohon pati ni Jehovah. Martua mahalak akan mangararuti aka panendang yonai akan mangalului ibana sian nasaroha. Uhud akan naso mangulahon hagiduhon akan mengaku makapungi aka dalanay. Nunga ditonahon ho aka paretam siradotan situtu. Out ni say marsihot aka dalaku mangaradoti aka aturammu. Dungi dang tagamon tarurak au molosay ho parateatehon sude aka tunami. Say madok muliate ma ahu dihosian hati goran ni roha molo huguruhon aka uhum ni hati gorammi. Saya radotaku doa ka aturanmi unang tung hadadikon au situtu. Ima sahatna martua ma akan atu mangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin. Pinasahak ma tu wilayah Roma laho markor.
Kapuji Tuhata sian nomor 220. Asiniro hamaji hamu dohot dame sian Tuhan Dewata Mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohatai. Amin. Selamat malam makamanga kenang. Hatani Dewata turpuk jamida manang renungan di pertanyaan di Waminon ima na diangkat sian sada Korintus tulu ayat sada satu sia manang sada Korintulu sada satu sia hujahama di tengah-tengah ahupe aliak kadongan dang terbainau makatai tuhamu ujui songon na tuak kapartodi sadok songon na tuak kapardaging do jala poso-poso di bagasan Kristus. Susudo hupainupon tuhamu dada si panganokian aidang terjalo hamu ujui garinuai gari so terjalo hamu dope aitong dope hamu perdaging ayang kumasa di hamu pangiburuon dohot persalisian dang da perdaging hamu jala mamarangehon ruhut hajol mau aida parro hajol maun hamu molo adong nama dok sisean ni Paulus doau jala nasadaan sisean ni Apollos do angguau ai isi Apollos isi Paulus parhalado do nasida parhitiamuna gabe porsea jala ganup hobar tu pangalehon ni Tuhani di ibadah. Ahu do manuan Apollos do pabornokon alai debatado batubuhon. Asadada rajuman na manuan manang na pabornokon debata na batubuhonido. Dos do na manuan do na pabornokotca alai ganupdo majalo upana obartu pangulaon nabi ai dongan pangula ni debatado hami hauma ni debata bagas ni debatado anggo hamu hujah di hati Indonesia kebagian orang yang hidup menurut Taurat Tuhan. Dan aku saudara-saudara pada waktu itu tidak dapat berbicara dengan kamu seperti dengan manusia rohani, tetapi hanya dengan manusia duniawi yang belum dewasa dalam Kristus. Susulah yang kuberikan kepadamu bukanlah makanan keras, sebab kamu belum dapat menerimanya, dan sekarang pun kamu belum dapat menerimanya, karena kamu masih manusia duniawi. Sebab jika di antara kamu ada iri hati dan perselisihan, bukankah hal itu menunjukkan
bahwa kamu manusia duniawi dan bahwa kamu hidup secara manusiawi. Karena jika yang seseorang berkata, aku dari golongan Paulus, dan yang lain berkata, aku dari golongan Apolos, bukankah hal itu menunjukkan bahwa kamu manusia duniawi yang bukan rohani? Jadi, apakah Apolos, apakah Paulus, pelayan-pelayan Tuhan yang olehnya kamu menjadi percaya, masing-masing menurut jalan yang diberikan Tuhan kepadanya? Aku menanam, Apolos menyiram, tetapi Allah yang memberi pertumbuhan. Karena itu yang penting bukanlah hal yang menanam atau yang menyiram, melainkan Allah yang memberi pertumbuhan. Baik yang menanam maupun yang menyiram adalah sama, dan masing-masing akan menerima upahnya sesuai dengan pekerjaannya sendiri. Karena kami adalah kawan sekerja Allah, kamu adalah ladang Allah, bangunan Allah. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang jujut dohita mabigi marbulu suhar. Molo di hatabata di dok marbulu suhar. Manang nasongod dia pe ditarik donganna. Ihutonon na may menarik ng pesuhar. Di partudos so de jut molo adong aka pergolakan mana persoalan antar kelompok manang antar marga. Basuhar ditarik dongat tubuna, basurar mata di konna tangole bana paturehoni. Iduben na si jut di dok molo tinarik suhar manang maralo iba panarik niba dohot dongat tubuh niba dongat kelompok niba bodo tersiak tangan niba ninna. Jadi marga madihilala unang terseat gabi marbulu suhar madidok sampai sasitongna hasil ni molo di batahon sisi negatif doi dang memperjuangkan hati gorani alai justru memperjuangkan nasala tarido anggo sasitongna molo kobarani marbulu suhar. Salah satu contoh doi di pernguluan ni jolma ketidakdewasaan lau tadokma jolo untuk berdemokrasi di ngulu dohot di parsaoran. Termasuk doi nang di parbangsoon. Molo seadong aka perpecahan ni bangso gawi lamar met bangso. I patuduhon ketidakdewasaan doi di ruhu parbangsoon. Songonido nang di tonga-tonga ni Huria. Molo say marserak, molo say terjadi perpecahan di tonga-tonga ni Huria, itu menunjukkan ketidakdewasaan ni Huria. Apalagi sugarita runut aka persoalan terjadi di gereja. Tadok majolo undak jolo di gereja Indonesia Timur alai di tadok majolo di gereja Batak. Mulai tahun 1927 mencegudang do perpecahan di habatahon manang di gereja Batak. Salah satu HCB naginwaranan waing hakai ala melebur manasida dot hakai gabi hakai. Terjadi do muse di si adong mangnapiga gereja-gereja na met ala adong pengaruh ni nasionalisme na berjuang untuk merdeka HKBP di TKI dilayani halak Jerman sian luar. Jadi merasa asa berpisah sian HKBP asa boina sida lebih nasionalis. Sahat mamuse perpecahan di tahun 1945 mulai hata bagi gereja adong domo kisah kita GKPI IP alani perpecahan ni alani naing mandiri. Terjadi mamuse perpecahan di aka gereja-gereja lokal alage terbentuk gereja songon gereja punguan pertangyangan adong di Medan pusatna
Gereja Mission Batak adong di Jakarta dohlat dope gudang gereja na met muaing asing ni nama Jai adong dope nama Jai na ginuaran na gereja Akola, gereja Simalungun, na ginuaran na GKPPD gereja Pakpak Dairi, nama Jai muse gereja Mentawai salu nai berapliasi sian gereja HKBP hian. Alai ala ima na terdorong di masa-masa hati hai asa naing menunjukkan petuduhan eksistensinya sebagai di hadirionna dan eksistensi Yahudia narikot neng terida di sini. Songonido nian dang apala na menuduh di Indonesia bagian timuron macam gudang do gereja-gereja na memprihatinkan nuang ngalani geleng-geleng na met na holan olo do 10.000 jemaah na bahkan adong na 5.000 ngayahu ceritahon ni diari nong salpu son gereja GKSS Maceotik Donesida, gereja Sulawesi Barat Maceotik Donesida dohot naasik do pedang pelasai di taluk guarna alai saluhut nai terjadi alani ketidak dewasaan do di ngolu parhuriaon secara umum berebut untuk berkuasa, berebut untuk memimpin sada kelompok, berebut untuk memimpin suatu sinode, ido godangan na terjadi wabai songoni perpecahan. Ido na terjadi tong di Korintus. Sanga do nunga sanga parah perpecahan di Korintus. Adong nama dok anggo hami pengikut ni si Paulus do hami. Anggo hami pengikut ni si Apollos do hami. Terjadi perpecahan, manang terjadi adong skisma antara ni ruas, antara ni jemaat di perdalanan di tonga-tonga ni Huria. Ima di patudos si Paulus aka nasomatoras dope, naso dewasa dope di ngulu parhuriaon, naso dewasa di ngulu haporsyaon. Gabe lebih menonjol, manang gabe lebih terutama ngolu pardagingon, manang kelompok pardagingon, sian ngolu partodion, ai ngolu partodion itu tidak mungkin terpecah-pecah. Ido naneng dohonon ni Apostol Paulus. Alai alani pengaruh pardagingon pasti ikon jut doi gabe jupang perpecahan di bagasan ngolu ni parhuriau. Tuduhan na paling luar biasa na pinatuduhan ni si Paulus tu jemaat na di Korintus di gobarhod do na sida manang huriai song poso-poso dope na so mampu makan makanan keras gabe jut pengajarion do jamita ni Apostol Paulus songon jamita tu danak tu poso-poso manang tu jamita naso apala dewasa dope di haporsiaon manang di gobar honibana songon susu dope pengajarion na bui gampang ditelan, na bui gampang diinum, na bui gampang pitor di boduton tersongonima di penatapan do penilaian ni Apostol Paulus di tonga-tonga ni Huria Korin. Asa marhitesianido na yang dipaingot Apostol Paulus asa gabelam matoras na sida asa lamalua na sida sian kekanak-kanakan di haporsyaon marhite na padaon na pasidingon na sida ngolu na say memecah belah dot ngolu na berkelompok-kelompok di tonga-tonga ni pernguluan ni parhuriau. Akamanga kenang masuk mahita mamereng nuaing tu aplikasi di bagasan perngulutan nang di parhuriot tadi partikian nuang. Bohado hita mamereng tutu nuaing di ngolu parhuriaon di partikian nuaingon. Secara khusus majalot adok di Makassar adong dope nuaing nasongoni jupang kekanak-kanakan di tonga-tonga ni haporsyao di tonga-tonga ni ngolu parhuriaon na. Dia mana mungkin indikasi nama dok adong dope disi kekanak-kanakan ngulu parhuriaun molo adong dope mengelompok manang mar kelompok hola memperjuangkan kelompok na dan peduli kelompok na asing boy madono tai salah satu cara ciri
ni aka ngolu duniawi na soapala matoras dope di hapor siaw. Nagabe lebih cenderung manang lewi gumogo ngolu perdagingon pajouon ni perdagingon sia pajouon ni ngolu partodion sia ngolu parhuriau. Hui ngot do sawi ngapiga hal ini anu cerita honon ditiki persoalan ni HKBP tahun 92 na tu makas mai na terjadi pengelompokan bahkan nunga sanga nang GB2 HKBP ditiki ai nunga dong nama dok eporus odo eporus onina berarti dua eporus dalam waktu yang bersamaan. Dan peduli be lau marsaur hola nadong naing merebut gereja dang jamita no perlu alai sadihari monang lau merebut gereja ima hati haim. Tak woto na hadi ber kamu di televisi peristiwa di HKBP Kayu Tinggi di tahun tarupak tahun nasalpu doi sampai bari baju toga ni paditai merlojong holan merebut mimbar dan peduli lo manangyon hatani debata gaor sude per minggu gabe katumatangis narotu gareja ima sona tadok nakin na say patujulohon ngolu pardagingod dope lao perebutan kekuasaan di tonga-tonga ni ngolu parhuriaon mabay sega mabain gabedao mabain holang laho marsiajar lao makanguluhon hata ni debata di tonga-tonga ni parmuluhon molo di Makassar na pala pagajangok ko biya ka indikator ate ka mga kainang sotong tersinggungan non molo pagajang ka indikator alay buido pe gudang sonido neng dohonok ko tanpa tersadari boido mengelompok kita mengutamakan hanya kelompok ta haula mengutamakan akahorong ta gabe lupa hita di naum marga ima persaoran sian hata ni debata odo nanay pabor hato kita ka mga kenang di pertangyangan masuk mahita tu pertangyangan sektor pertangyangan bilaya manang pertangyangan lingkungan mulai hari minggu naneng ro molo tapatu pape pertangyangan lingkungan tang nanaing hola petuduhon pabelgahon hola lingkungata alai nalau pajonokon hata ni debatado di lingkungata masing-masing itu anggo tujuan na paling pokok asaboy taripar asaboy sahat jumonok taripar hata ni debata sahat dihita ido na marga nanaing si jalota jalan nanaing si hanguluhonota molo ta mulai pe di minggu nanaing ro pertangyangan lingkungan ijo salah satu nang boy putih hata sian tepu sedarion na paduahon naing lam matoras sita di bagasan hata ni debata matoras di bagasan hata ni debata patuduhon nungalam takas torang hapor siauta pernguluta pada dauta di debata di bagasan nguluta dang be tumibo pada dauta di ngulu haka portibion manang di ngulu na setotong mga saho pardaging tersongod dia model ni patujulohon lam matoras di ngulu parhuriaon lam matoras di hapor siaon sotong do gabi marga si panganon sian hata ni debata molo di pertangyangan boy do di buam mula tujabu si panganon mula dong lobi boy di pangan alay unang lupa hata ni debata sahat di jabu dang di ngok bemanangahan na di bagi alayang ko si pangano ni dia nakin toribu si atas na alayang ko hata ni debata nga lupa i patuduhon dang mangolu dope hata ni debata alay tuminggil dope si panganon di ngoluta molo songoni dope parnguluot dang nama dok tapoda buano be tongdo buano ni ay sayang gabe busuk doi
gabi basi doi morsu tabuan na lemulu tabuan boi tapargunahon boi tapangan boi tanikmati. Alai unang maina gabi tumibo sian parsaoran sia pernguluota. Lo songonido nang dia kaparkuro nate song kami nakin kur bilaya Romai gabi songnod doh kunang may bigi jolmon ala ni tabuna alai isini deima di pabigi-bigi tahe asamar parbuin narak rupani yang ko ala ni mabigi pare dioni nakin songna sopas do de naminakin ala marpelota do dasanga kami berguru di sude perjalanan ningolu partodiota di sude perjalanan ningolu parhuriaun na yang jowon na hita memang lamatoras di hata ni debata lam takas makanguluon hata ni debata lam takas marsiajar di hata ni debata di sido gabi lam matoras gabi lam denggan parhuriauta lasong ni nang di sude parsaurat tatujulu pasti dorang adong persauran nasala na hurang dengga bedi hita di punguan antara ni punguan tu punguan molo na utapatujulu hata ni debata na mga rahut tita hata ni debata na setotong mian mangula di bagasak kita ido mendorok kita ido mangojar kita asatung takas mangolu mangula di bagasan hata ni debata asatung takas mangolu hata ni debata jalalam matoras kita di hata ni debata termasuk doi dohot dia kapakubasion namya kapadita na poson itu hatta asing na niula ni padita na inggolan asing padita na niula ni padita hasugian asing na niula ni padita terus na sahat tu padita si mamora boy do gudang dohonota alai ko dohonota sude na ro padita manupak na dengga doi manupak asa sahat hata ni debata di tonga-tonga ni ngolu di tonga-tonga ni parsauran do di tonga-tonga ni ruas ni huria ido na marga jala ido na muli ido ubaina di tonahon ng Apostol Paulus dangadong gunana na hula dangadong na gunana na niula niya si Apollos anggo so na pinasupaso ni debata anggo so debata mabeni marparbue di roha do di pikiran ni jolma so nido nang ulaw namya kanaposo ni debata na sinuro ni debata rotu makasaron lo makobasi tung so marparbue do na hula ami tung so marparbue do na niula niya kanaposo ni tohata di roha do di pikirata di parngulota molo so tajakon debata mamasu-masu molo so tajakon todi ni debata mengajari hita lao patorason roha ngoluta apalagi ma hapor syauta asa tutu mardala mangulu hita di bagasan lomoni roha ni debata lam dipatakas Apostol Paulus mapadohan na nakid di naparpudi karena kami adalah kawan sekerja Allah kamu adalah ladang Allah bangunan Allah niat nga pala pisahon na niyan pangulan ni Huria do duas ni Huria alay asaboy do umura tatusi babuwa akan naman nangihon hata ni debata ikon natakas do ingoton na ladang manang hauma ni debata manang bangunan ni debata do ibana na ikon patut layak lau majalo debata mangula di bagasan rohana ido song nani gobarhon na nani saburhon nai boni nani saburhon nai molo naong tajalo di saburo di bagasan rohata di sido lam matoras di sido lam marparbue jala di sido lam margunai di bagasan ngoduta alania kamanga kenang lam tapatoras mahapor syauta lam tapatuduhom may marhite na lam sadahita na pasidikon kelompok-kelompok na boy holan nalaw mabain perpecahan di bagasan ngoduta jala tapatujolo mahata ni debata mangula manirai roha dohot pikirata asa tutulam matoras sita di hapor syauni amin matang yang mahita mauliate matuhad di pasatro hanami di hom di pajowomu di hami asalam tematoras sami di hapor syaun nami ala parbueni naung matoras di hapor syaun daw siya perselisihan daw siya naholan mementingkan kelompok na diri na alay patujulohon kepentingan
ni ngulu parhuriau nami, dohot pangutono nami dihom. Idopos ni roha nami Tuhan. Pamonangom mo hami, lau patujulohon, ngulu parhuriau doh patujulohon hatam. Asaw na ko lang ngulu pardaging obena say totong na manghutihut ngulu nami. Alay-alay jumulu mamangulu hami di hatam, sianido hami pasikopon di ngulu ng perdagingon nami. Jumulu hupikiri hami, jala huaporsyay hami hatam, sianima lam hupikiri lam persejari hami di perdalanan ni ngulu nami. Atong Tuhan nami, patotong mahatami niya di hami, asa siani hami borhat, patupahon na dumengga di nguluna. Lasong ni Tuhan di baga sa bornginon pasaton nami do tuho ng saluhut perdalanan ni Huriam do program ni Huriam HKBP Makasaron. Asa homa Tuhan na patuluson na ho Bartolomo ni Roham jala ima parbue ni nakupatujulo hami hatam ngulu parhulion nami. Di program niya kakategorial di program umum ni Huriam talumobi dia ka ibadah pertanyaan nanang sipatu paun nami mulai minggu nanang ro dohot pelayanan kategorial sungguli roha nami asau persituto kami lau mangula do majakon hatam di bata manami los di bagasa bornginon pasaton nami do tohona salut ruas ni Huriam na di bagasa nakaparsahiton nuay. Alay secara khusus buat nami ditujulom Tuhan ina nami nyonya situage si matupang borus siregar tuko Tuhan namar kukuy hok pamatang lehonomu totong semangat di bagasan pernguluan pasu-pasuamu ke proses pengobatan na sidalanan perbisuham ka dokter dohot perawat na merawat nasi. Do sudi teh ruas ni Huriam na sohaku arak kami. Ala tunggudang do na di bagasan persahitor ruas ni Huriam. Tung mga sahon huasom do gugum do hami Tuhan. Patudu may, tongos may, dia kanahin na holongan mi. Asa marlas ni rohan na sida Tuhan, buhay do pe, marparsauran na sida, dohot hami dia kau lau di tonga-tonga ni Huriam nang di tonga-tonga ni masyarakat pe. Losong ni Tuhan pasaton nami do toho nang pembangunan ni Huriam. Sa totong maho Tuhan na manguda, na mangurupi, dohot na mamasu-masu salut panitia, tukang, dohot akaruas ni Huriam na mamilihon siyan na binasabasa homi, asaboy sikop Tuhan di perdalanan ni pembangunan ni Huriam. Apalagi itu tikinaneng ro pengadaan kaca, perbaikan do penggantian lantai, pos dorohanami di Huasom, didenggan di Basam, dohot di Basam patudu sommi di tonga-tonga ni Huriam. Losong ni Tuhan tangyak kono nami do nang dongan nami di Turki, do di Suria, na tongon nuay mga dupi bencana alam, bencana gempa, nagudang marujung ngulu, nagudang marmara, tukoma Tuhan na mangula di tonga-tonga ni bangso, di asaboy haruar na sida siyan paru kilon na balkay, asaboy lasrohan na sida rapi tujuluan nyari, jalaboy tartangani akka na marmara, asa sehat jalaboy manguda-ulaw na tujuluan niyan. Pargugoy ng pamaretana law manguluhon do mangulahon dohot law paharuar na sida siyan bencanay. Jala buka rohani akana boy mangurupi asa boy na sida Tuhan mangulu di perdalanan na sida nuang mga dopi bencana. Doh di tonga-tonga ni luat namiot Tuhan di Indonesia
Udang doa kebencana do parmaraan. Totong maho Tuhan na mangurupi akaruas. Do mangurupi masyarakat. Asaboy Tuhan margugo mangadopi kebencana na masa di tonga-tonga ni parnguduan nami. Molo hodongan nami, mo nang mahami. Jala dang madili hami di ngudu nami. Hatong mulate madipasatro hanami di jalo matangyang nami, malite anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasal tayo partikia tukor paropuan. Kamera roll action.
Mari demahita sian nomor 830 sada. Kita berdoa. Bapa yang maha baik, Bapa yang bertahta di dalam kerajaan surga, segala puji dan syukur ya Tuhan kami panjatkan kehadirat-Mu atas segala kebaikan-Mu yang senantiasa melingkupi kehidupan kami. Terlebih Tuhan di tengah-tengah persekutuan kami di pertangyangan pembuka pada tahun 2023 ini Tuhan, kami memulainya dan kami percaya Engkau Tuhan yang menuntun dan menolong kami, sehingga Tuhan melalui kebenaran firman-Mu yang telah kami dengarkan dari Amang Pendeta kami ya Tuhan, yang menghantarkan kami ya Tuhan di dalam pertangyangan pembuka di tahun ini, untuk tetap Tuhan satu di dalam Engkau dan tetap berpegang di dalam firman-Mu ya Bapa, sehingga bila mana firman-Mu yang mengikat persekutuan kami di tengah-tengah gereja ini, maka kami ya Tuhan dapat melakukan apa yang Engkau kehendaki, baik di tengah-tengah persekutuan gereja, di wilayah, di keluarga, dan dimanapun kami berada. Kiranya ya Tuhan, sepulangnya kami di tempat ini, firman-Mu dapat menjadi pegangan dan kekuatan bagi kami, sehingga kami dibaharui untuk melakukannya di dalam kehidupan kami masing-masing. Bapa yang maha baik, kami juga Tuhan berdoa untuk perjalanan pelayanan kami ya Tuhan di tengah-tengah gereja HKBP Makassar. Terlebih ya Tuhan di pertangyangan yang akan diberlangsungkan di tiap-tiap wilayah. Kami percaya Tuhan tangan pengasihan-Mu yang menolong dan menuntun kami untuk tetap ya Tuhan bergiat di dalam persekutuan kami ya Tuhan, agar melalui pertangyangan yang diadakan di tiap-tiap wilayah dapat ya Tuhan menumbuhkan iman kepercayaan kami. Kami semakin mengenal akan kebenaran firman-Mu, kami semakin ya Tuhan dikuatkan oleh firman-Mu melakukan segala sesuatu di tengah-tengah kehidupan kami, dan kami Tuhan dituntun oleh Roh Kudus-Mu di dalam perjalanan hidup kami, baik di tengah-tengah rumah tangga, pekerjaan, dan apapun yang kami lakukan Tuhan di dunia ini. Kiranya untuk seluruh jemaat kami ya Tuhan dapat berkenan menerima pertangyangan yang telah ditentukan di tahun 2023 ini Tuhan, dan kiranya seluruh jemaat bergiat datang bersekutu bersama-sama dengan kami ya Tuhan. Jauhkanlah kami dari rasa kemalasan, jauhkanlah kami dari segala alasan yang membuat kami Tuhan tidak memprioritaskan hubungan kami dengan Tuhan di tengah-tengah pertangyangan yang diadakan di sepanjang tahun ini. Kami percaya Engkau akan menolong kami, Engkau akan menuntun kami. Bapa yang maha baik, kami juga berdoa untuk program pelayanan di tengah-tengah gereja juga Tuhan yang akan diberlangsungkan di tiap-tiap kategorial, baik dari pendalaman Alkitab, dari anak sekolah minggu sampai kepada lanjut usia. Biarlah Tuhan itu boleh berlangsung dengan baik. Tuhanlah yang tetap menuntun kami untuk melalui keberadaan persekutuan di tengah-tengah tiap-tiap kategorial ini menjadi wadah bagi kami ya Tuhan untuk mengenal akan firman-Mu,
dan kami menjadi tolak ukur bagi jemaat kami yang lainnya, menjadi khotbah yang hidup ya Tuhan melalui persekutuan kami yang ikut di tiap-tiap pelayanan kategorial di gerejamu ini. Kami berdoa untuk pelayanan dan program yang akan kami kerjakan di sepanjang tahun 2023. Kami percaya Engkau akan memampukan dan tetap menolong kami ya Bapa. Kami tidak tahu apa yang akan terjadi di sepanjang tahun 2023, namun kami telah menyaksikan kemurahan dan kebaikan-Mu yang menyertai perjalanan pelayanan di tahun 2022 yang lalu. Semua berkat kasih setia-Mu, Engkau tetap memakai dan memperlengkapi kami seluruh majelis dan seluruh jemaat, sehingga Tuhan kami dapat melewatinya dan melihat kebaikan Tuhan yang kami syukuri hingga pada saat ini. Maka Tuhan perkenankanlah berkat dan kemurahan-Mu tetap menyertai kami di sepanjang tahun 2023 ini. Terlebih Tuhan kami berdoa untuk perjalanan pembangunan yang sementara sedang berlangsung di gereja kami. Bapa yang maha baik, segala upaya pemikiran telah kami lakukan ya Tuhan di tengah-tengah perjalanan pembangunan ini. Maka Tuhan tetaplah Engkau yang menuntun dan menolong kami sehingga perjalanan pembangunan itu boleh berlangsung dengan baik sesuai dengan kehendak-Mu. Berkatilah setiap orang yang mengambil bagian di dalam proses pembangunannya, baik di dalam panitia pembangunan, majelis, dan juga Tuhan seluruh tukang yang turut juga Tuhan mengerjakan. Bahkan kepada seluruh jemaat kami yang memberikan pemikiran dan juga sumbangsi ya Tuhan. Kami percaya itu adalah berkat dari kuasa Tuhan yang menggerakkan hati dan pikiran kami untuk bersama-sama sepemikiran memberikan kemajuan di tengah-tengah gereja kami ini. Kami percaya kami akan bersyukur dan menikmati berkat Tuhan yang kami terima pada waktu kami dapat memasuki gereja HKBP, Gereja Bolon Bahasa Batak. Bapa yang maha baik, kami juga tidak lupa berdoa kepada seluruh jemaat kami yang bila mana Tuhan mereka di dalam beban berat, di dalam pergumulan hidup yang mereka alami di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah aktivitas dan seluruh keluarga Tuhan. Kami percaya tangan pengasihan-Mu memberikan penguatan yang tetap menjaga hati dan pikiran seluruh jemaat kami yang berbeban berat bahkan di dalam pergumulan hidup, agar kiranya mereka tetap percaya akan kuasa dan kebaikan Tuhan dan janji Tuhan bagi setiap orang yang percaya. Kami berdoa bagi jemaat kami yang harus menerima kelemahan tubuh, yang harus menderita akibat sakit penyakit yang hinggap di dalam tubuhnya, yang harus terbaring di rumah sakit bahkan di rumah mereka masing-masing. Kiranya Tuhanlah yang memberikan kesembuhan, yang memberikan kekuatan bagi jemaat kami yang dilanda sakit penyakit. Tuhanlah yang menguatkan mereka dan kiranya memberkati seluruh upaya medis yang mereka terima, bahkan keluarga yang selalu setia untuk merawat. Kami berdoa kepada Inang Nyonya Sintua G. Simatupang Inang Boru Siregar, yang pada saat ini kami dengar Tuhan diberlangsungkan operasi di Rumah Sakit Wahidin. Kami percaya Engkau akan mengurapi dan memberikan kekuatan kepada Inang, sehingga melalui operasi ini ya Tuhan sebagai jalan kesembuhan yang akan diterima oleh Inang. Dari setiap perjuangan yang telah ia lalui Tuhan, kami percaya Engkau tetap merangkul dan menguatkan beliau. Bagi keluarga juga ya Tuhan, agar mereka menerima semangat yang baru dan tetap percaya akan kuasa dan kebaikan-Mu. Bapa yang maha baik, kami juga Tuhan berdoa kepada bangsa dan negara kami. Berikanlah hikmat dan kebijaksanaan kepada para pemimpin kami. Biarlah kiranya melalui keberadaan mereka tetap mengandalkan Tuhan dan memberikan kesejahteraan di tengah-tengah bangsa dan negara kami. Baik juga Tuhan di kota Makassar ini. Berikanlah kedamaian dan kesatuan bagi kami di tengah-tengah bangsa kami yang majemuk ini, sehingga kami merasakan kebaikan Tuhan di tengah-tengah keberagaman kami ya Bapa. Terlebih di kota Makassar, kami berdoa buat pimpinan gereja HKBP ya Tuhan secara keseluruhan. Biarlah Engkau memberkati dari tingkat pusat, distrik, resort, bahkan juga Tuhan tiap-tiap huria dan pos pelayanan. Biarlah melalui keberadaan Huria Kristen Batak Protestan di dunia ini menjadi saluran berkat Tuhan dan tetap berpihak terhadap kehendak-Mu di dalam setiap pelayanan dan programnya, sehingga nama-Mu dimuliakan. Kami berdoa ya Bapa untuk bagi saudara-saudara kami
yang tidak dapat merasakan seperti apa yang kami rasakan, kepada orang-orang miskin, orang-orang yang dilanda bencana alam, dan juga orang-orang yang merasakan ketidakadilan. Biarlah Tuhan yang berpihak kepada mereka, yang membuka hati dan pikiran kami untuk menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk menyuarakan kebenaran-Mu di tengah-tengah dunia ini. Kami berdoa kepada saudara kami yang menderita akibat bencana alam yang ada di Turki, yang hingga pada saat ini Tuhan kami dengar banyaknya korban jiwa. Bapa yang maha baik, kasihanilah mereka, kuatkanlah Tuhan negara Turki dan seluruh para pemerintah, agar kiranya mereka tetap di dalam pemeliharaan Tuhan. Dan kami percaya tangan-Mu akan berkuasa untuk menggerakkan setiap pemerintah dan orang-orang yang turut ambil bagian untuk meringankan beban dan musibah yang mereka alami. Bahkan bila mana Tuhan di tengah-tengah bangsa kami ini mengalami bencana alam yang tidak kami ketahui, Tuhanlah yang senantiasa menjaga dan menolong mereka. Bapa yang maha baik, kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami yang boleh hadir di tempat ini mulai dari anak-anak sampai kepada lanjut usia. Peliharalah kami Tuhan di dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah Tuhan yang menuntun kami dalam setiap apa yang kami kerjakan, sehingga kami dapat merayakan kehidupan kami setiap hari dengan penuh semangat, jauh dari keputusasaan, dan tetap mengandalkan kebaikan Tuhan di sepanjang kehidupan kami. Terima kasih Bapa yang maha baik, ampunilah dosa kami, dan inilah doa kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pinasa matu korama benejar.
Marede mahita tabuji matuhata los disomma ashu tapasaha peliata marede hita. Tapasahat mapilian na tapapungunto do panidibata matang yang mahita. Ali dibata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salut silolon na denggan dot naso libasan na mauliutus. Upasat tami masyan na nilon mi to hami pilian nami to ho. Sejalo may kabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulon na radyo mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni si leon-leon mi to hami. Asalam girgir hami madok mauliate to ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita matangiyang ditangiyang aliyaman nami. Aliyaman nami na di banua gijang sa pinurbadia magwarmo. Sa ro maharajon. Sa saut malong maniroham di banutongon son na di banua gijang. Leon matuhami sidero nang uluan siapa. Sa samadusa nami son panesa nami. Di dosa ni dongan na madosa Tuhan. Una kami togion to pangunjunan. Padua mahami siyan pangago. Ayoro na puna harajaw. Dot na bugong. Rodi asangahon sa liling-liling na. Amen. Asin ni rohan ito hata Jesus Kristus. Dotolong ni rohan ni debata mata. Dohot parsoran nito di porbadia ma. Maddo ngani hamu saluhut na. Amen.
Ya.